As Nuer News. Kä ciɛ Nyaruny cakɛ näk mɛndan dhol tiani. Mɛn pay wä baak cakɛ näk mɛndan a dhol Gaa-jiök. Ca nɛmɛ ca la̱t ɛ wun mi cɔal i̱ Thot Kɛt. Gua̱n Nyajuac ni Thot. Ti nɛy kɛ cär ko̱l kɛɛl ɛ Panyodö kɛɛl wa. Kɛ run i̱ kɔn 1994. Ɛ wun puɔ̱ny cɛn mi cɔal i̱ Thot Kɛt mi tekɛ cɛn di jiäk rɛy wa. Cɛ Gaa-jaak mɛ dhol tɔt cɛ näk kä Gambɛlɛ. Kä cua luny. Cua luny. Jakä Kartum dä. Cua luny kɛ yio̱w. Dholi Gaa-jaak ti tini ti ca näk tini täämɛ. Hi. Gaa diɛw jɛ la wä nɛ bɛ ria̱k ro̱l walɛ bɛ ria̱k bɛ wä tɔt rɛy wa. Ɛn ni mi cikɛ Ciɛ Nyaruny dee wal. Kɛ wee kɛ dhɔl Ciɛ Nyaruny kɛ da̱ŋ rɛw. Wä näk dhɔl wa ca yɛn wut mɔ, wut Gaa-jiök mɔ ca yɛn. But ɛn ba wä luny ji̱ Mɛrkɛmɛ. Kä Mɛrkɛmɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n puɔ̱ny nɔn Nyaruɔ̱k. Gar guɛɛcɛ gar mi ɛ tɛr yual yɔɔmɛ. Mi wëë yio̱w duäc kɛ ɣöö nɛnɛ ba dhɔl tɔ̱ bakɛ luny ciɛ mëë ca yio̱w duäc kɛ kui̱ Thot Kɛt. Kɛ kui̱ Thot Kɛt ɣöö nɛnɛ ba luny duel yien nɔmɔ. Gaa bɛ ŋa̱c thil yɛ luɔt. Rol Gaa-jaak dan. Kɛp yɛn kɛ bɛrkun. Mi cia kɛp ɛ Gaa-jiök ciɛ mɛn cia liɛŋ mɛn daan ɛn ɣöö cia kɛp. A tekɛ thiec yɛn for life. For life kɛ ɣöö cɛ life nɛn ri kɔ̱ŋ cɛ kɛ use cɛ kɛ näk. Ɛŋu bi nak ɛ mɛc kä Gambɛl. Kä wa dec in dhol cieŋ kuik mɔ wa dhol cieŋ kuik. Jɛn näk naath mi dec mi ci yɔ̱ŋ. Dee dee ni ja̱ jäl kɛ kɔaŋ ɛ la wen ɛnɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ ɛ la wen ɛnɛ bikɛ naath bɛ näk. Ɛŋu col ɛmɔ? Gaa-jiök cikɛ nɛɛkiɛn diaal ci ken kɛ col. Gaat ji̱ cieŋda gaa cä lɛt gaat ji̱ cieŋda gaa dee na bɛ näk ro̱l yɛn gaat ji̱ cieŋda. Dee na bɛ näk wecdiɛn. Cä rɔ riɛth jɔ̱ɔ̱r tuɔɔk luc cien tut car mi ka̱n ɛ yɛn. A ka̱n ɛ yɛn, a ka̱n ɛ yɛn kɛ jɛn dɛɛt naany ɛmɛ kɛ pay rɛw ɛmɛ. Thilɛ Gaa-jiök bi tek kä Gambɛlɛ. Bɛ cuɔp kä Gambɛlɛ puɔ̱nydɛ Nyaruɔ̱k. Thilɛ Gaa-jiök bi tek kä Gambɛlɛ. Yes. Mi go̱r ni ria̱a̱k ruööl. Bi ro̱o̱ ria̱a̱k. Bi ria̱a̱k ria̱a̱k mi jiääk. Thilɛ Gaa-jiök bi duɔth ni luaak. Kɛnɛ nɛy kɔ̱ŋ tɔ̱ni kɛ ɣöö Gaa-jiök ba na bɛ yɔ̱ŋ dhɔriɛn. Ɛŋu ben kɛ na thɛr piny ɔ? Gaa Kuoth ŋäc ɛ ŋɔak dee yɛn ŋa̱c yɛn Gaa-jaak ɣöö nɛnɛ Kuoth ŋäc ɛ ŋɔak, Kuoth Ŋundɛɛŋ kiɛ Kuoth Ji̱thɛ. Kɛ ɣöö Kuoth Ji̱thɛ bëë kɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t in ɛnɛ. Kɛ ɣöö mi yal i̱ rɔm bëk. Lapɛ history a ŋa̱c ɛ history jɛn näk naath ɔ. Ciɛ wut ɛmɛ wëë na näk kɛ mɛp. Ɛ wut Gaa-jiök ɛn ɛmɛ mɛ näk dhɔl Ciɛ Nyaruny ti̱ni. Nyäk nak ɛ mɛp. Cɛ rialikä gɔaa. Ɛn ɣöö bɛ kɛ näk kua̱c ɛmɛ ci kɛn ɛ tuɔk kɛ Ciɛ Nyaruny kua̱c kamdiɛn. Cɛn däŋ ŋa̱c mɛ dɔ̱ŋ. Canɛ tekɛ lac mi ken kɔn mi lac. Lac mi ci lac kɛ Gaa-jiök. Yes, get out from my way. Kuoth Nhial mɔ ŋäcɛ jɛ. Jɛ ni kuɔl lar ɣöö nɛ bi na wä Gambɛl mɔ. Duŋ mi ciɛ naŋ mi yal nak diaar. Ɛn rɔ bi ji̱th mɛ. Kä cɛ naŋ mi cɔal ŋa̱t i̱ rom ji̱ ri waŋ nyaŋ kɛn ŋu dee Gaa-jaak dee kɛ thuk. Gaa-jaak diaal dee kɛ thuk. Thilɛ Gaa-jaak mi dee lar. Cu Kuoth ɛ kul lar wun nɛ bi na wun ni kui̱c ɛ ti Gaa-jaak thi̱n. Kuoth Ŋundɛŋ ëë jäl kɛ jɛ cɛ wee thɔn ker bia yi guɔ̱ɔ̱r kä bɛ jɔl kɛ nyuth yɛ. Mi ram lo̱k gua̱a̱r ram mi jal mi jɔl nyuɔk. Aywa. Cu wä näk ni dho̱l rɛɛn thi̱n ni ma gat ci gua̱a̱r. Jɛn i̱ ca lat. Ram a bu yio̱w yuɔr piny ɔ kä ji̱ kɛny. Ji̱ kɛny gɔɔmɛ kɛpɛ gurä. Nuäär kɛɛliw kɛpɛ dämaar min cɔal i̱ tëë yual yuɔɔ. Mi wëë yio̱w duäc inɛ nɛ luɔny kɛ jɛ in liɛl mɛɛrɛ ci dho̱li cien tuɔɔr dä näk rɔ. Mindan bä tɛr yuɛl bɛ bɛl. Kä bi Kuoth ɛ bɛl ni nhial. Ci tɛr yuɛl ɛ bä lat bi lat yɛn ji̱ mɛr kämɛ. Ɛn wee garä mɔ al nyɔak ɛ luɔny cieni mi ci ciɛ rɛŋ dho̱l mi duar mi kui̱ny ŋɔak. Dho̱l mi kui̱ny ŋɔak rɛy ɣɔaa. Mi cɔl i̱ bi li̱w jɔk gui̱n, bi li̱w gui̱n cay. Mëë kuɛn nya juaacni thɔt. Nya juaacni ma puɔ̱ny cɛn rɛy ɣɔaa. Jiɛn i̱ kuɛth yɛ mëëdan i̱ cär i̱ del bo̱r cuɔɔr mi ci dɔŋ ji̱ cieŋ a yɔm cu wäŋ bil nɛ i̱ kɛ make up. Kui̱ci make up. Ci gua̱n wä la̱t ni mi duŋ gut. Ɛ jɛn ci Gatjiok dɔ̱ŋ mɛ cɛ nyɔŋ jɛ la̱t ɛŋu ba yɛ thuk yɛn Gaa-jaak ro̱o̱lun. Ɛŋu ba yɛ thuk ɔ ti yɛn di. Cɛ rɔɔdɛ rieth ɛ jɔɔt tuɔl wec cɛ tut cɛ rɔ. Ŋɛɛ la̱ny liɛl bi rom dɔ̱ŋ jɔk kä lak kiɛ näk ɛ cuoth cieŋ piny duɔ̱ɔ̱r kä gua̱ndɛr. Tiɛr caar. Tiɛr caar ɛ gua̱ndɛr. Bi rom. A kuël yɛth. Nɛmɛ yɛ cuɔp thok duël a kɔn ciɛ rɛw. I̱ ba na wä kuny run. Ba wä lo̱ kuny ni nak ɛ kɛ tet. Bikɛ kuny ni liɛliɛn kɛn Gaa-jiök. Bi liɛliɛn kɛ kuny. Bikɛ yio̱w yuɔr piny thil yio̱w yuɔr ni piny kɔn ciɛ rɛw. Ba kɛ yuɔr piny ɛ Gaa-jiök ba kɛ wä kuny ni nak ɛ baŋ rɔ dhol tian rɔ. Yes. Jiɛn bidio bä kɛ rɛc ɛ ɣöö nɛ lar rɛc ɛ yɛ ɣöö nɛ tɔ̱ bi yɛn kɛ kuny. Ɛ yɛn. Cak bi kuny ci rɛw. Yes. Gaat thil kɔn duɔ̱ɔ̱r gaat ji̱ cieŋda. Ken ciɛ rɛŋ ken kɛ met yiëëth kɛ Gaa-jiök. Ɛ bikɛ ko̱r ku käk ni la yiëëth yɛn kɛ ti cɔl i̱ ciɛ ŋa̱t. Ciɛ nyi ja̱a̱n. Ciɛ nyi ja̱a̱n diaal bä kɛ ciɛ man käni. Ɛnɔ. Ci yɛn luɔ̱ɔ̱cni duŋ kɔn mɛ thiɛɛk. Diɛw jɛ ki̱n yɔ̱ŋ. Kɔ ji̱n mi ci yɔ̱ŋ ci gua̱a̱r gua̱a̱r ciɛ dee ŋa̱c location in te gua̱a̱r thi̱n ciɛ dee ŋa̱c. Gua̱a̱r tëëkɛ gaat nyiëët. Gua̱a̱r tëëkɛ gaat nyiëët. A guɛcä jɛ gua̱a̱r mi ca näk ɛ ciɛ rɛŋ walɛ kiɛ mi tëëkɛ ram mi ciɛ guɛcä kä ciɛ rɛŋ. Te dhɔɔl thi̱n te dee col kɛ gua̱a̱r. Nanɛ lɔ̱ŋ ɛ third generation. Ciɛ ram mi dee wä kueth ji̱n duɔ̱ɔ̱p nyaw yɛn ɛ community dun. Maar ŋu? Raan mi maar yɛn yɛn jɛ. Ci yɛn maar kɛ ɣöö ciɛ lät kä ti gɔw. Duɔ̱p nyaw cäŋ tëëkɛ mi ci dueer kä Gambɛlɛ. Ɛŋu dee puɔ̱ny dee päl ɔ mi dee kän ci ŋä kuäth kɛ jɛ mɔ dee ŋu kuäth ni gua̱a̱rɔ. Kuɛ la thil luthä mi tëëdi. Mi dee wut mi di̱i̱t wä kueth. Gua̱a̱r tëëkɛ gaat nyiëë ti wuni ti di̱t. Ti ci dee ŋot kä ɣöö dee wä kueth ɛ cɔ nyiëët. Mi ci yɛn video dee nɛn ɛ ɣöö lar ɛ jɛ ɣöö ram in kueth grandfather. Ɛn ni yɛn community mɔ kä ruaadɛ. Guess what? Community dun. Community dun puɔ̱nydɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw kɛɛl. Thil mi gɔaa mi bia mɛr jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛn gaat ɛ tɔ̱ni tëë kɔn dee cia bi rɔ̱dun bar kɛ kɛ. Ba kɛ wä cam kui̱ wec ram mëë dan ɛ cia rɔ bar kɛ ram mëë dan ɛ ci mëë cia rɔɔdɛ bar kɛ jɛ bi li̱w puɔ̱nydɛ. Ɛn ta̱a̱ thi̱n kä mɛr kɛ mɛ gua̱a̱mɛ ɛŋu la wi̱i̱ a go̱o̱rɛ ni jɛ Africa mɔ. Ciɛ ram mi dee moc kɛ label. Ɛ dee ben kä Facebook ɛ jɛ. But ba kä Facebook kɛ ɣöö ci Duɔ̱ɔ̱p Nyaw cɛ gua̱a̱r ciɛ kueth. Duɔ̱ɔ̱p Nyaw gua̱a̱r dee kueth ji̱n. Gua̱a̱r thilɛ ram mi cɛ näk kä piny duk. Kɛ 94 ala di may ala ɣöö kuecä jɛ kanɛ mä liŋ. Ram ëë guäcɛ kä Gambɛlɛ, ram ëë guäcɛ kä Gambɛlɛ ëë wut cieŋ kuek ciɛ wut Gaa-jaak. Ji̱n mi kueth ni Gaa-jiök ciɛ mëë kueth Gaa-jiök pan kä jɛ thilɛ mi dee ŋä naŋ thi̱n. Min wä ciöt gua̱a̱r thɔt kɛ̈t wä jɛ no̱o̱ŋ, ɛŋu no̱o̱ŋ ciöt gua̱a̱r? Duɔ̱ɔ̱p Nyaw mi ciɛ dhɔaal. Ɛŋu no̱o̱ŋ ciöt gua̱a̱r? Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni ci wun mi di̱i̱t ciɛ dee kueth, wun mi di̱i̱t mi thilɛ yɛ ŋu yɛn jɛ. Gua̱a̱r mi di̱i̱t ciöt ɛ wä drag kɛ jɛ kä video du mi ci lat kɛ Gaa-jiök ciɛ luɔt ɛ cɛn ɛ ŋäc. Cɛn ɛ da̱m ɛ la ri yɔ̱ŋ, thilɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ tekɛ ji̱. Kä thilɛ yɔ̱ŋ kuɔth mi tekɛ ji̱ kɛ ɣöö mi ti kɛ yɔ̱ŋ kuɔth kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ dee ji̱ naŋ kä mental hospital. Lɔ di wä ti nyuur thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p Nyaw waay. Ɛ dhɔaal mi tëëdi nɔmɔ mi di gua̱a̱r kueth kɛ jɛ, ɛ dhɔaal mi tëëdi. Bi li̱w cäŋ cɛ ji̱ wä lat background gua̱a̱r ta̱a̱ kä mɛr kɛmɛ ŋäcɛ address gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n ŋäcɛ jɛ. Derɛ wä dee ŋä go̱r min go̱o̱rɛ kä ŋä dee ɛ lat. Ɛŋu wä gua̱a̱r copɔ? Min wä gua̱a̱r cop kä live video, ɛŋu wä gua̱a̱r cop dee copɔ? Kä ji̱n kɛn community in ci kum, ɛn community cieŋ kuek i̱ ci kum i̱ cuarɛ duec kɛ yio̱w. Ɛŋu wä nɛy naŋ kä community cieŋ kuek ɔ? Ciɛ kɛ kɔn cieŋ kuek. Ɛŋu wä nɛy naŋ kä community cieŋ kuek ɔ? Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn ji̱n ciɛ lar ɣöö ram mi näk raan i̱ ɛ dec. Ɛŋu wä gua̱a̱r naŋ thi̱n, ɛŋu wä ciöt gua̱a̱r naŋ thi̱n Duɔ̱ɔ̱p Nyaw mi ciɛ dhɔaal? Bi li̱w ŋäc ɛŋä ta̱a̱ kä wä ma gua̱a̱mɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ba di̱t lɔaac ɛn tekɛ jɛ cieŋ cɛ gɛth kä Gambɛlɛ cɛ yio̱w cɛ kɛ pɛy ɛn bi li̱w ca cieŋ ca geth raar kɛ ɣöö cieŋ ci kɛn ɛ gɔny. Pay di kɔn da̱ŋ dhieec di ca cieŋ ca wä gɔny kɛ kɛ kä Gambɛlɛ mäni mëë ca cieŋ ca ben gɛth raar. What else? Ɛŋu ŋotdɔ? Enough, enough. Ɛŋu ŋotdɔ? Duɔ̱ɔ̱p Nyaw. Dhɔra ca geth raar kɛ yio̱w ti pɛy bi li̱w kɛ. I̱ kä ɣöö tëëkɛ Nyajuacni mi ci wä kucieŋ. Yes, ci wä thi̱n. Kä gaat tɔ̱ ni run kɛ ji̱ kucieŋ bi ti̱i̱l kɛ kɛ tɔ̱. Ci ma Gaa-jaak. Duɔ̱ɔ̱p Nyaw di̱t lɔaac in tekɛ yɛ. Bi yɛn suffer kɛ jɛ. Thilɛ mi gɔaa mi bia mär jäk. Tiec di diaal kɔn cia geth raar kɛ di̱t lɔaac ro̱l bunyni. Bi yɛn suffer. A la ba la̱th kumɛ mi bi yɛn tekɛ jɛ. Thilɛ kumɛ mi dɔ̱diɛn mi bia mär ruac again. Duɔ̱ɔ̱p Nyaw. Di ciöt gua̱a̱r di yɛ wä dragging. Kɛ Gaa-jiök ti kueth ti kuecä gua̱thkiɛn. Ɛŋu wä ciöt gua̱a̱r nööŋ kɔn jɛ mɔ? Ɛŋu wä make up dee nööŋ ɔ kä wä biɛ kueth kä social media, ɛŋu cä lel ji̱ mɔ? Kä ɛŋu ci gua̱a̱r lel ji̱ mɔ Duɔ̱ɔ̱p Nyaw? Mi di gua̱a̱r wä kueth kɛ jɛ, ɛŋu ci gua̱a̱r lel ji̱ mɔ? Only ciɛ rɛŋ kä rɔɔdiɛn kɛn kueth kɛ gua̱ndɔɔŋ gan. Thilɛ ram mi dee gua̱ndɔɔŋ gan wä kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Pärɛ wä mi ci wä jɔw wec kä ci ɣɔ̱k ci kɛ cua jɔw wec. Pärɛ wä dee ji̱ wä näk rɛy ɣɔ̱ku dee ɣɔ̱ku dee kä naŋ ɛ cien tuɔ̱ɔ̱ni nyaadu. Duɔ̱ɔ̱p Nyaw. Kuël ɛ tuɔɔk i̱ dieen ɛ ɣöö bi gua̱a̱r bi kueth. Ni wä la kueth ni nɛɛkun ɛŋu ci gua̱a̱r cop ɔ? Mi dee gua̱a̱r cop kɛ jɛ kuël a dhɔl mi tëëdi. Gambɛlɛ, yes, Gambɛlɛ ɛ kumɛ duun te thi̱n ɔ. Cɛ lar ɛ bi li̱w ɛ kumɛ da̱t te kä Gambɛlɛ, yes, ca dhɔra ca gɛth. Duŋni ɣöö dhɔra ba jɛn the last dhɔr. Kä ba jɛn the last kuäärä kä yɛ. Thilɛ kuäär mi dɔ̱diɛn mi bia mi nyɔk kɛ jäk. Thilɛ kuäär mi dɔ̱diɛn mi bia mi nyɔk kɛ mi jäk yɛn ɛ. Kɛ ci yɛn a moc can mi jiääk. Kɛ tiec ti la̱t kɛ ni kɛ kɛ yio̱w. Dhɔra ca gɛth kä Gambɛlɛ. Kɛ ci bi li̱w cɛ yio̱w pɛy. Ma Dubai ni. Kä bi lar ci ni yio̱w kɛ dee nyäk. Kä nyäk yio̱w kɛ. Wi̱i̱ go̱o̱r kɛ cul tin ni jɛri. Thieŋ nɛn kɔn dhɔl, ci thieŋ yɛn dhɔl. Tin dee bä go̱o̱r. So ti yɛ wee ji̱n dee kɛ luɔ̱c yio̱w kɛn kɛ käm kɛn child support dee kɛn nyɔk luɔ̱ŋ yio̱w child support in ɣän ti thilɛ child support. Mi käm kɛ ɣä. Mi dee luɔ̱c yio̱w ni Western world in ci yɔ̱ŋ tin dee na wä luɔ̱ŋ kɛ yio̱w. Ala duɔ̱ɔ̱r mi biɛ nööŋä media kɔn rɛ ja̱c kɛ biɛ ŋa̱c kɔn thi̱n mi mi lunɛ. Travel doctor mɛn jalɛ kɛ ɣä. Rɛw dee topic Duɔ̱ɔ̱p Nyaw. Gat Nyaw ta̱a̱ kɛ mi go̱o̱rä bä. Cä bi ruac jɔɔk ruac in ca loc ɛ gua̱ndɛ. Bä riet kam Gaa-jaak ɛn Gaa-jiɔk. An kɔn ni ŋu ci kɔn a puɔ̱cä kɛ mi jiääk. Mä ram ci di̱t. Uncle, I respect you, but bi lar mi tɔt. Mä ruacä mi yɛ ruac kɛ Nathɛr. Ruacä dhɔr mi yɔal i̱ Melbourne. Mi gua̱ndɛ. A do̱r mi ca̱r. Ca do̱r ca̱r mi ca lɛ bä mac a ram mi bo̱r. Ram mi bo̱r mi cɛ rɔ lɛ bä nyɔk nööŋ na la kɔn. Amäni ji̱n diɛw yɛ ci nyuur kä Mathiaŋ. Kiɛ ci nyuur kä Tayaw kiɛ ti cak kiɛ Nyɔŋriŋ. Nyuur kä Balaraat. Mi kui̱ci ram mi yiɛth Balaraat piny. Kui̱ci ni ruɔ̱n yiɛth kɛ Balaraat piny. Ci nyuur Gaa-jaak. Kiɛ ci nyuur Ciɛrɛ. Nyuur wi̱c mi cɔal i̱ Balaraat mi kui̱ci ni gua̱n mi yiɛth piny from the beginning. Kä liŋ li̱th ni jiök ji̱n duɔ̱ɔ̱p nyaw. Ci wi̱cdɛ ba̱k kɛ rual kɛ live video. Ruɔ̱n ni muun wun ciɛ rɛŋ ni kɛn ɛn lar. Kä liŋ li̱th. Kɛ liŋ li̱th ni wec jiök luɔ̱n ni ciɛ rɛŋ. Biɛ jiök luɔ̱n ni kä England. Ciɛ nɛn nɛn duɔ̱ɔ̱r. Liŋ li̱th ciɛ wecdɛ. Ji̱n ciɛ wecdu. Ani tëëdi. A ruac ɛmɛ yɔ kɔn liŋ cä ni kä nyit America mɛ ka̱r yathin. Ti ruac i̱ Gaa-jaak Gaa-jiök kä bi Gaa-jiök yɔr bi ŋu yɔr bi ŋu yɔr. It's none of my business. Ɛn kɔn ji̱ Uncle Duɔ̱ɔ̱p. Ci kɔn dee puɔ̱cä. Di̱n rɔ lo̱k rɛy muɔ̱n i̱ kɔn. Kä ci liŋ li̱th kɔn lo̱k, liŋ li̱th cɛ kɔn accommodate. Ala raan a lar i̱ kɛn Australian citizen. Ɛn Australian resident, ji̱n ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Australia because ciɛ cieŋ cin. Ma mun dɔɔk ma yɛn a man dɔɔk ma ɛŋu cɛ liɛl wun kuɔk ɔ mama. Ɛ? Ɛŋu la riɛk dun ɔ? Lat yɛn ti ŋuan ti ŋuan lɛl yɛl a go̱r ɔ bä tetdä mat kä kuk ɔ kuk ɔ liɛl wun ɔ bɛl ɛ wä jɔny. Cɛ yɛt kun diaal cɛ kɛ däk ɛ lo̱c cia jiɛny.